Сэк костӧ Сыктывкарса медицина колледж помалысьяс тшӧтш босьтісны дипломъяс. Таво тані дасьтісны 234 том специалистӧс. 59-ӧд нин босьтісны гӧрд диплом. Государственная итоговая аттестация. Экзаменъяс петкӧдлісны, мый миян студентъяс бура дасьтысисны, налӧн зумыд тӧдӧмлунъяс. Бӧръя квайт вонас найӧ миян медся вына выпускникъяс. Сыктывкарса медицина колледжын велӧдӧны сизим нырвизь серти. Таво дасьтісны фельдшер, медсестра, акушер, пинь бурдӧдысь да лаборантъясӧс. Кыдзи тыдовтчӧ, талун тайӧ специалистъясыс вывті ёна колӧны миян республикалы. Так как хочу работать в сфере красоты. Ме кӧсъя уджавны йӧзӧс мичмӧдан тэчасын, та вӧсна шуи босьтны медицинаысь тӧдӧмлунъяс. Меным зэв ёна кажитчӧ велӧдчыны, чайті, мый лоас сьӧкыд, кута повны вирысь, но вочасӧн ставыс кутіс артмыны. Ныв-зонмысь 20 прӧчентыс мӧвпалӧны водзӧ велӧдчыны. Кызвыныс кутасны уджавны, кодкӧ мунас сиктӧ. Тайӧ сӧмын колӧ босьтны аккредитация.